Yo tout le monde, c'est Buzzy et aujourd'hui on se retrouve pour jouer au nouveau jeu Pokémon Unite qui est sorti hier sur Switch. Voilà, petit test, voir, j'ai juste vu des vidéos de présentation, voir comment il était. Il est sorti hier sur Switch, du coup moi je vais le tester, voir ce que j'en pense, voir comment il est. Alors le jeu est en anglais, j'ai pas trouvé le français, c'était soit du japonais ou du chinois, j'ai pas trouvé, le seul que je comprenais c'est de l'anglais. Donc je suis pas très fort en anglais, donc je sais vous traduire à peu près ce qui est marqué. Mais on va voir si il m'a l'air très bien. J'ai eu une petite cinématique au début, j'ai pas pu la capturer. J'ai beaucoup aimé cette cinématique qu'on propose déjà pour montrer le jeu sur YouTube et allié sur YouTube. Et moi j'aime beaucoup la cinématique. Du coup on s'y planche, c'est parti. Alors j'avais déjà commencé parce qu'il m'a demandé de faire le personnage. Je pensais tomber sur un menu mais tomber directement sur l'histoire. Du coup je pense qu'il va relancer directement le perso que j'avais fait. Voilà, c'est ça. Voilà, donc là, je pensais qu'il y avait un menu, mais ils ont directement lancé dans l'histoire. Donc, d'accord. L'île, d'accord. Oui, Battle Union, ouais, d'accord. Alors, je comprends rien, j'essaye de traduire, mais même moi, je galère un peu. Voilà, deuxième professeur, ça va être son assistant, je pense. Voilà. Pikachu. Je pense que je crois que ça va être le tuto, je pense. Ils ont prêté Pikachu pour faire le tuto, je pense. C'est ce que j'ai compris, je crois. Hop, ça charge. C'est parti, alors. Deux terrains, d'accord. On dirait un peu un terrain de foot. Ah, nous, ça c'est Pikachu. Là, on est là, c'est nous, Pikachu. Ouais, donc. Voilà, on va bien dans Battle Union, d'accord. Avec deux équipes. D'accord. Ah, je me déplace, ok. Ok, là je déplace Pikachu, d'accord. Donc il faut aller par là. Ah, premier cap humain. Oh, il m'attaque. Waouh. Attaque basique, ah. Étincelle. Je crois que c'est étincelle. Ah, ok. Donc quand tu l'attrapes, c'est ta cure, ok. Ok. Alors, parce que t'as genre deux étincelles, il doit faire Pikachu fait deux étincelles, je pense, pour en tout cas ce que j'ai vu, et il doit faire un tonnerre pour l'achever. Alors, collectionner l'énergie, ball, dans la game zone pour amener des points avec. D'accord, donc tu captures les Pokémon, et après tu dois les emmener ici dans le cerceau, c'est ça? C'est ça. D'accord, et là j'ai fait que 4 points. Allez, toi tu meurs, merci. Voilà, 2 points. Ah non mais oui, tiens. 5 points. Allez. Presse R. C'est quoi R? Ah d'accord, j'ai deux attaques. Soit Electro Ball. Donc c'est... Pas toi Elec, c'est... Boule Elec. Je sais plus. Ou Tacle Var, ça va être... Electacle. Je pense que c'est Electacle ou Vive... Non, c'est Electacle, je pense. Ou Vive Attaque. Oh, je suis très mou. Ah, on va essayer. Je suis gouré. Ah oui, je suis gouré, j'ai pas fait le bon. Ah ouais, j'ai pas mis le bon. Je vais bouler Lec. Ah, c'est l'ectacle. On va faire l'attaque classique, on va le Lec. Voilà. Là, je suis à 14 du coup. J'en ai. Est-ce que je fais... Ah, c'est ça, donc. Hop. Allez, il met tout dedans. Ok. On est à 14. Il manque 3. Ouh, Zapirine. Ok. Et si je fais ça? Oh oui, c'est bon ça. Et hop. C'est pareil avec tacle. Voilà. Passez. Allez, la reine. La Pyreine, voilà. Ah. Il a appris un nouveau Unity Move. Ah, shit. Puis sur Zen, point de vue. D'accord. Ah, parce qu'il faut que je charge à 100% pour utiliser le Unity Move.
Oh, un Carabaf. Ah, il défend. Donc c'est un défenseur. Ok. Je vais mourir. Mais je vais mourir. Mais qu'est-ce que je fais moi? Ah, ça y est. Je vais mourir. Je vais mourir. Je suis mort. Ou je l'ai tué avant? Oh, je l'ai tué avant. Donc quand c'est des joueurs, tu les as capturés, tu captures des genres de bonbons. Je crois que j'étais mort. Pouh, complete, tuto, c'est fait. Donc c'est plutôt sympa, c'est sympa à jouer. Tuto basique 1. J'aime pas le basique 1, c'est qu'il y en a au moins basique 3, 4. Ouh, il nous prête Drac au feu. Ah ouais. Alors 5 contre 5, ok. Il nous prête Drac au feu. Ah ouais. Oh, il y a plein de Pokémon. Alors, qui Drac au feu, Pikachu, Ronflex. Oh, je veux Ronflex, je veux mon team Ronflex, je veux ma team Ronflex. Bah, coton, faire un bizarre, Absol, gros dodo, Autoplasma, match-up. Enfin, bizarre. Oh, je veux mon Ronflex, je veux. Ronflex, c'est mon main. C'est le main, Ronflex, c'est la vie. Il fait que dormir, c'est cool. Alors, oui, ça charge. Comment maintenant? Ça y est. Ah. Mer Stadium. D'accord. Il y a 2 camps. Ok, c'est là, donc c'est la zone de goal aussi ici. 3 zones de goal, ok. D'accord, c'est une zone de goal. Ah, récupère des HP, ok. Ah oui, d'accord, tu commences. Ça la mèche doit évoluer, d'accord. Ça va être ça ce que dans le temps. Donc là, tu récupères des PV ici, je pense. Parti. Spring Fire, Fire Burst. T'as il a lance-flamme. Allez, Flamèche. Il meurt. Merci. Oh, bon moi. Oh non. Oh non. Allez, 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 allez. Ouf, putain, il m'en va valser le frison. C'est frison, je crois, c'est ça. Allez, allez, allez. Oh, yes. Et du coup, là j'en ai 8. Si je vais là. Ah non, là il me redonne de la vie. Ok. Et du coup, pour marquer le point, il faut que j'aille où? Ah, c'est où? Ah là, je vais reprendre mes PV. Ah, faut que je les emmène là-bas? Je crois qu'il faut que j'aille là-bas. Faut que j'aille là-bas. Hein? Il m'avait match-up. Eh oui, c'est là, raté. Ah, tu me l'as fait. J'ai évolué. J'ai évolué Reptincelle. Allez, laisse-moi jouer. De nouvelles attaques. Fire Clone. Draco point. Non, point feu. Ouais, point feu et... Fire Tower, c'est lance-flamme. Oh le gros doudou. Nul. Pas eu. Voilà. Ah non, c'est bon, tu crames l'abeille. Allez, allez, allez. Voilà.
Allez, bim. Allez, non mais oui. Ah non, je l'avais. Ah non, ça me suis vite. Est-ce que tu pourrais brûler s'il te plaît? Voilà, merci. Ah, je peux changer de move. Oh, c'est trop bien. Je peux, en cours de game, je peux changer ses attaques. Et hop, j'essaye directement. Ouf. C'est violent son truc. Ah, attends, oh, match-up. Oh, match-up. Viens ici. Ici. Oh, ouais, je reste là, je suis bien. Hein. Je mets mes petits points. Oh là, toi. Oh, le lance-soleil. Super efficace contre toi. Aïe. Je sais pas, j'ai pris tarif. Oh, oh ils m'ont mis tarif, ils faisaient 12 contre moi. Allez, retour à la base. Ah oui, d'accord. Il s'est fait assister. Oh, ils m'ont mis KO. Hop, c'est reparti. Putain, 13 points, ça va pas du tout. Ça va pas du tout. Allez hop. Cap humain. Allez hop. L'histoire, merci. Ouais, il y a Lector sur le terrain. Oh, il va faire masse de points. Faut que j'y aille direct. Oh alors, un vote de Nicolo. Ah, ils sont tous là-bas. Vas-y. Allez. Qui est là? C'est moi? On l'a eu? Ah, faut lui mettre le point. Attends, en bas. Ils sont partout. Oh non. Absolument, laisse-moi la grappe. Allez. J'ai 10 secondes. Allez. Yes. Qu'est-ce que tu vas faire, Rondoudou? Qu'est-ce que tu vas faire? Reste calme. Allez là, crame la tête avec Rondoudou là. Hein? J'ai dedans. Hein? J'ai dedans. Et voilà, j'ai voulu en drac au feu. Hein? Qu'est-ce que tu vas faire? Hein? C'est qui le plus fort? C'est peut-être toi. Mais... Ici. Qu'est-ce que tu vas faire? Hein? Cognure. Hein? Qu'est-ce que tu vas faire? Voilà. Attends. Je vais mourir. Non. Je vais pas mourir. Tu vas à l'XP. XP. Plein de bonbons. Les bonbons. Oh. T'es mort, désolé. Ah, fin du temps. Ouf. Ah oui, on a mis... Ah oui, 232, 79. Bon, après, c'est des bots. Hein. Ça reste des bots. C'est juste pour l'entraînement. Donc, on verra bien... contre de vrais joueurs, comment ça va le faire. Mais bon. Non, Dracofeu, c'est... Level 2. Pas mal. Carte licence. Ok. D'accord, menu. Des coins, oui, yes. Je retourne au menu. Du coup, c'est quoi? On peut choisir ses Pokémon, son Pokémon. Oui, faut que je fasse, j'ai compris. Ah, toi commence. Ah. Non. Voilà, donne-moi à lui. Yes, moi je vais sélectionner Snorlax. Voilà. Oui, je veux. Voilà. C'est pas beau ça? Alors, press open to trainer level. Ok. Carte licence, d'accord. À peu près. Et il m'offre un Ramolos. Non, c'est pas Ramolos. Non, Ramolos, c'est quand c'est un... J'ai plus le nom. Je sais plus. Bref, je jouerai pas. Ah non, moi. Après, pourquoi? Ah, c'est en 0-1. Ça fait un peu passe de combat. Sauf que celui-là est gratuit. Après, j'ai vu Floriza. Il y a quoi d'autre? Les tickets, ouais, je trouve que c'est des trucs dépensés dans leur boutique, je pense. Il y aura une boutique parce qu'il y a plein de pièces, des tickets, on dirait une sorte de tickets. Jusqu'au niveau 40, d'accord. Ah oui, d'accord. J'ai un, jour 2, un skin sur Floriza, une casquette, des vêtements. En fait, faut connecter tous les jours.
Faut jouer tous les jours jusqu'au 14 jours. Ouais, je vais en Finobi. Je garderai quand même Ronflex, mais en Finobi c'est quand même stylé. D'accord. Et bah écoute, sur 14 jours on va se connecter tous les jours. Bon, peut-être je ferai peut-être un off aussi pour récupérer un peu. Je ferai pas vidéo tous les jours non plus, mais les trucs sympas, ils donnent des trucs sympas. Du coup, alors ça c'est le menu principal. Ah, attends, j'ai vu personnalisation. Non, Pokémon. Pokémon. Ah oui, non, j'ai que Snorlax. J'ai pas la licence. Ok. En gros, j'ai que Snor. Alors, qu'est-ce qu'ils ont compris? Alors, Nigosier, Blanc Coton. Lui, je sais plus. Famusa. Amphinobi. Lucario. Absol. Monsieur Mime. Ectoplasma. Gros Dodo. Gopix. Non, c'est pas Gopix, c'est Fenard. Oh, Fenard. Ouais, Fenard d'Alola. Ouais, c'est ça, c'est Fenard. Oh, je sais plus. Pikachu. Dracofeu. Florizard. Ah, ils ont pas mis Tartan, je pensais. Pyrobut, ouais, c'est ça. Ou je sais plus. Kerchakroc. Bon. Concogneur. Ronflex, bien sûr. Mais il va y avoir les attaques. Oh, ils ont déjà des tenues. Mais non. Alors. Oh, avec une bouée. Parfait pour été. Il est prêt pour être baigné. Il est prêt. Ouais, mais bon. C'est des cristals. Voilà, les cristals, ouais, ça sert à ça. Il y a des pièces et tout. Ah, ouais, d'accord. Donc, du coup. Et du coup, on va faire un petit battle. On va essayer le Ronflex. On va voir comment il est. Alors, Matchmaking Start, 5v5. Pour l'instant, voilà. Il y a d'autres qui arrivent. Ready. Ouais, go. Ah bah non, bah, c'est Ronflex, hein. C'est moi. Hein. Je choisis d'autres Pokémon, les mecs. Hein. Moi, je joue Ronflex. Point final. On va faire une petite partie, voir comment ça se passe en ligne. Là, on a un Monsieur Mime, Florizard et... Oh, c'est Parnos, je vois pas. Flagados. Ah, oh, ça y est, je me suis rappelé, Flagados. Et non, alors Pikachu. Ouais, les gens, il a déjà mis un skin lui. Ah, ici, mais c'est avec son petit chapeau. Alors, Blanc Coton, un Zeramanus, un Dracofeu, un Pikachu, un Flambizarre. Ok, ouais, casse une tienne, hein. Hop, on est parti, on va... Ah, 10 minutes. Une partie de 10 minutes. Oh, ça a déjà fait des petites parties. Ça va, hein. C'est parti. Hop, niveau 1 Ronflex. Attends. Pour une fois, Ronflex qui bouge. Ouf. Oh, il lui a écrasé la tête. Voilà. Attends. Allez, fais des points. Voilà. Attends. Ah, il a l'air. Je dois avoir les restes. Et tacle. Je vais tester. Dès que j'ai assez, je teste le tacle. Hop, toc. Je suis à niveau 3. Eh, ça va vite les niveaux. Ça va vite. Oh, bah tiens, écran pince. Bonjour. Ah non, merde, j'ai fait repos. Je suis gouré de touche. Voilà. C'est pas connu au bidon, mais ça ressemble. Par contre, le Pikachu, tu vois bien. Par contre, Pikachu, je veux bien que tu décèdes. S'il te plaît. Voilà, merci. Je peux faire le travail, mais c'est pas grave. Voilà. On les prend qui sont là. Voilà, hop. Et alors, c'est quoi son attaque lui? Oh la feignasse, il fait allonger avec son bidou. Ah la feignasse. Ah, c'est Ronflex. Hein. Hop. Oh oui. Et on a fait du point là. Pour moi, c'est Erdina qui a fait du point. Je m'enseigne un peu. Pour que je descende au milieu, je sais pas. Parce que je suis voyé, peut-être comme un nul. Allez hop.
Allez, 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 allez. Voilà. Allez, plus 11. Il soigne aussi, non? Allez. Putain, il va vite. Ah oui, pas besoin. D'accord, donc quand tu vas dans la zone ennemie, c'est expliqué dans le tuto, mais vu que je crois compris en anglais, quand tu arrives dans la zone ennemie, t'es ralenti. Mais quand t'es dans ta zone, tu dois accélérer. Non, tu peux accélérer. C'est quoi? Ça. Oh merde, je me suis couru. Je suis complètement gouré, je suis sûr. Voilà. Jeff Lagados. Ah, hop, parfait. Oh, ça paralyse, mais c'est nul. Oh, mais je suis tellement gouré, c'est nul. Qu'est-ce que j'ai fait? J'étais tellement loin de mon autre attaque. Dodo, fais dodo, prends la vie. C'était nul ce que j'ai fait. Oh là là, je vais mourir, je vais mourir, je vais mourir, je vais mourir, je vais mourir. Non, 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 yes. Et voilà, là j'accélère. Et là tu vas faire quoi? Et là vous allez faire quoi? Hein? S'en fout. Non, non, c'est l'autre. Ah bah c'est KO. KO par le petit Pikachu. Non mais je suis dégoûté, j'ai utilisé la mauvaise attaque. Mais je suis vraiment nul. Oh. C'est affolant. Hop. Je me suis même mis. Ah putain, c'est le chaos, ok. Crapin, ici. J'ai besoin de points. Faut qu'on gagne. Ça marque, il n'y a pas de score qui est affiché. C'est à la fin, les scores. Ah bah coton, t'es bien gentil, mais... Ici. Mais non. Mais qu'est-ce que j'ai fait? Je fais que... Je vais pas dire que de la merde, mais je fais que de la merde. C'est quoi l'attaque que j'ai chargé? Oh, c'est protection. Oh, c'est intéressant. Mais bon. Le combat, ça... La vie, la vie, la vie, la vie, la vie, la vie, demande la vie. Oh, une baie. Une baie, il y a des baies, il y a des baies, il y a des baies, il y a des... Oh, ça redonne la vie plus vite. Il y a des baies, il y a des baies, il y a des baies. Viens. Viens, toi. Viens, toi. J'ai pas fini avec toi. Voilà. Viens, toi. Non, mais oui. Viens ici. Allez, allez, allez. Voilà. Allez, deuxième non mais oui, on est parti. Pas de temps. Hop là. Voilà, mettre vite fait les points. 5 minutes encore. Ah non, pas de signe où ça. Oh, j'aurais l'attaque. J'aurais une attaque de zone. J'aurais tellement fait mal. Allez hop. Recule un peu. Ah, il met trop mal. Il met trop mal. Il met trop mal. Il met trop mal. Allez, dans t'aller là. Change moi. 32 putain. Allez hop. C'est parti, on y retourne. Viens ici, viens ici, viens ici, viens ici toi. Oh viens ici, viens ici. Je peux pas. Oh, la zone recule, leur zone recule. J'ai pas de Pokémon, j'ai pas de Pokémon. Oh si, il va mettre. On va reculer la zone. Ah non. Ah, ça commence à 100. D'accord. Et du coup, il faudra... Oh, mon ultime. Je sais pas à quoi ça doit attendre que j'ai... Il y a un gros tas de Pokémon pour utiliser.
Oh, les Zapetrini et Apirine vont revenir, je pense. On va essayer. Non, bon, ils sont pas revenus. On va essayer au milieu de la map. Voir s'il n'y a pas autre chose. Oh, aussi, tiens. Ah oui, d'accord. Bon, par contre, t'es bien gentil, mais... Ouf! C'est quoi ça? Il a volé? Par contre, il y en a qui vont mettre la misère. Pas trop ça. Oula, ils sont deux. On se casse. Repli stratégique. Repli. Il y a des baies, une baie. Allez hop. Laissez vous faire capturer. Putain, je tryhard ma manette. Le bouton A est en train de se faire tryhard. C'est quoi ça? Pas de plus. Faire ça, hein. J'avais 15. On va aller faire direct. Ah, je te le vois aller, gros mot. Ah, je sais pas. Ah, je t'avais pris. T'es mort. Hello. Plus qu'une minute. Allez. Voilà, plus 46. Allez, vive. Voilà, plus 62. Encore une barre brisée. Allez, on remonte. Allez, putain, c'est... T'as pas encore évolué, toi? On va l'oublier, je suis pas beaucoup. Ah, j'ai mis la misère. J'ai mis sa misère. Ouais, ça c'est bien ça. Ronflex invincible. Il est mort une fois le Ronflex. 1, 2, 3. Ah, d'accord. Bam. Allez, Ronflex invincible. Oui, je fais... Oh putain, j'ai volé. J'ai fait voler le truc. Allez hop. 10, 9. Allez, je mets le dernier point avant que ça finisse. 5, 4, 3, 2, 1. Non. Oh. J'ai pas le temps de mettre le dernier point. Ah, on gagne... Ah, ça a mis pas mal aussi, hein. Ça a mis pas mal aussi. Mais bon, on avait quand même un beau petit score, hein. Et bah, j'aime beaucoup le jeu. Ça change de d'habitude. Ça change du jeu Pokémon normal, on va dire. Je trouve ça sympa. Je trouve... Après, je pense qu'ils mettront plus de Pokémon peut-être plus tard. Je trouve qu'il n'y a pas beaucoup de choix. Il y a quand même du choix, mais... Je sais pas, genre peut-être faut faire avec un Tortank ou je sais pas. Parce que ouais, un petit Brasigali, c'est plus dans une arête avec des combats. Je sais pas, peut-être ça va revenir plus tard, je sais pas. Je reviens aussi avec peut-être des méga évolutions, je pense. Genre je pense à Dracofeu, Florizard, tout ça. Je sais pas, on verra. Pour l'instant, il est sympa à jouer. Je trouve qu'il est vraiment sympa à jouer. Ouais, victoire, on a gagné. Ah, je suis premier. J'ai une couronne. Yeah, man. Level 3. Ça, c'est bon. Et 900 coins. Non, on arrête là. Ouais, c'était là. On va arrêter là. Pour aujourd'hui, voilà. Petite vidéo découverte. Alors, qu'est-ce qu'il y a encore? Ah, ok. Il y a des missions. Ah ouais, c'est truc, il y a des missions. Alors. Ah, 30, donc ça dure 30 jours. Alors, ok, challenge 1, complète. Faire le tuto. Obtient 3 unités. Merci. Ok.
sachant que ça intéresse pas la veste. Ok, ça fait le tout complet et ça fait un kit complet. Et comme ça, le dernier cadeau, c'est Pokémon. On verra quand ça sera pris à vie. Celui-là, il me plaît pas. Franchement, je suis pas trop fan de celui-là. Peut-être il est bien, mais pas trop fan. Après sur Start, qu'est-ce que... Ah oui, d'accord, d'accord. Non, mais je ferai plus tard le tutoriel. Je ferai en off. D'être gentil. Shopping. Oh, il y a déjà des trucs pour acheter et tout. Ah oui, tu peux directement acheter les Pokémon. Oui, je rentre dans le shopping. Oui, déjà. J'avais déjà. Ah, c'est 8000. Ok. Oh, c'est pas donné, hein. Ah ouais, il faut charbonner, hein. C'est 10 000 Amphinopie et Lucario. Ah ouais. Défense. Sport. Il y a différentes classes et tout. Ah ouais. Il y a différentes classes. Du coup. D'accord. Bon. Et ben voilà. Bah sur ce les amis, on va cesser pour cette petite découverte. Voilà. Donc n'hésitez pas à me dire si le jeu vous plaît. Moi je pense que je vais faire 2-3 petites vidéos dessus parce que moi le jeu il me plaît bien. J'ai une belle photo, une belle photo là, moi et Ronflex, je kiffe, je kiffe. Jouer avec Ronflex et franchement c'est vu comment c'est pas le Ronflex genre il bouge pas, il bouge et tout, même dans la zone, dans notre zone il sprint. Franchement je trouve ça très cool. Donc voilà, donc si vous avez aimé un petit pouce bleu, un petit commentaire et on s'abonne à la chaîne si le contenu vous plaît. Et je vous dis à plus.